Наьрт Пхьармат, турпал Пхьармат, нохчий туьйра. Доьшург Аль-Шишани МахӀир. Хьуна Дала дика дийриг, диканца хьо дукхавахарг, вонна хьо тӀаьхьатеттарг, диканна хьо хьалхавахарг. Дийцаний, аьллий, хӀун ду хьуна, ас цхьа туьйра дуьйцур ду хьуна, туртамаш буьйцур бу хьуна. Луна лергаш самадахалахь, берза бӀаьргаш серла дахалахь. Ас хьуна дуьйцур ду оцу дӀоггарчу Башламан коьртехь ло маца дуьйна Ӏуьллу. Шерачу аренашкахьий, ламан басешкахьий хаза хьожа йолу бецашший, тайп-тайпана зезагашший маца дуьйна дуьйлу. Мацах хьалха заман чохь и дӀогахь шуна гуш долу лекха лаьмнаш кхин а лекха хилла. Церан кортошкахь хӀинца санна лой шайъа доцуш, хаза бецашший, зезагашший хилла. Ткъа хьалха заман чохь цкъа а ца дешаш лой шай кӀоргачу Ӏаннашкахьий, ламаний басешкахьий, шерачу аренашкахьий хилла. Оцу хенахь вай дай, наьрт орстхой, Ӏаннашкахьий, хьеханашкахьий, лекхачу бӀевнашкахьий бехаш Ӏаш хилла. И дӀогара лаьмнаш санна хилла уьш, церан дой а хилла иштта даккхий. Черчий санна ницкъ болуш хилла наьрт орстхой, берзалой санна майра хилла, цӀоькъаш санна каде хилла, цхьогалаш санна мекара хилла. Катухий ац схьайоккхий ламан тархаш кхуссуш хилла цара. Мохь тухий ламанаш декош хилла, цӀогӀа тухий стигланаш егош хилла цара. Делахь а гӀорасиза хилла уьш, цӀе ца хилла церан карахь. Ницкъ болу сел къиза хилла, Ӏазапе хилла, иза хилла стигал да, цӀе а цуьнан долахь хилла. ХӀун пайда бу ницкъ а цуьнах адамашна дика долуш ца хилча? ХӀун пайда бу ницкъ цуьнах адамашна Ӏазап бала хуьлуш хилча? Наьрт орстхошна шегара ницкъ гайта, цӀера хьорканаш тӀе а хуий, инзаре йоккха гӀовгӀа гӀаттош хилла селас. Стигала каглуш, дакъанаш хуьлуш, охьа тӀейоьлхуш санна хоьтуьйтуш, ерриг стигала а къекъош. Села Ӏаш волу стигала Ӏаьрчаш массо а хенахь Ӏаьрчачу мархаш хьулдинера. ДогӀанах юза йой, мархаш латта хьовса йой, оцу догӀанах ша къор, латта елха йора селас, адамашна тӀе кхин а доккха Ӏазап доссош. Кест-кеста цо нуьрах, цӀарах дина стела Ӏад кара а оьций, латта стела хаштигаш кхуьссура, дерриге а гондахь дагош, дика а, вон а селий карахь дара, вонна комаьрша вара села, диканна сутара вара. Дика къахьачу къица къийсамехь доккхура адамаш, ткъа вон селас ша луш дара. Стигалний, лаьттаний юккъехь даим мостагӀалла лаьттара. Селийний, адамашний юккъехь даим къийсам лаьттара, наьрт орстхой балано мел таьӀий, гӀадоьхура села. Села гӀад мел ихи, гӀайгӀане йоьдура сат. Сатийна чӀогӀа лаьара наьрт орстхошна гӀо дан, амма селех кхоьрура иза. Оцу хенахь ломахь вехаш вара ницкъ болу наьрт Пхьармат, шен пхьалгӀи чохь нахана гӀуллакх а деш, дика пхьар хилла иза. Пхьармат эсал, комаьрша, ницкъ болуш наьрт хилла, къамел кӀеззиг а деш, къа дукха хьоьгура Пхьармат. Ойланаш дукха йора адамийн балийна хӀун гӀоле йийр яра те бохуш. Цо ойла йора, селий долар а яьккхина, адамашна цӀе муха яхьар яра теша бохуш, бертахь ца лора иза селас. Ша дуьнен чу ваьлчхьана, нахана юккъера диканиг, оьзданиг, хьекъалениг схьагулдеш вара Пхьармат. Цунна дина турпал гуттар а ломахь паргӀат лелара. Олуш хиллера наьрташа Пхьармате: «Дина беречун кӀелахь бахчало, къонах къийсамехь вахчало. Хьан дин паргӀат хӀунда лела?» Пхьармат жоп луш хиллера: «Сан дин бахчабелла бу. Хан тӀекхаьчча, сан дино стигалара хаштиг дахьар ду». Цхьана дийнахь Пхьармата шен турпале мохь тоьхнера, орган чӀож декош, лаьмнаш дегош, самаваьккхина, селийга агӀо хорцуьйтуш, геннахь ломахь безаш болу дин шен да кхойкхуш хезна дуьхьал терсира. Ткъессана маса кхечира турпал шен дена Пхьарматан дуьхьал. Карийцира Пхьармата чонкар, тӀедуьйхира йоьза гӀагӀ, хен тӀе оьллира пхерчех юьзина хумпӀар, Пхьарсах къевлира булий неӀарх йина йолу турс. Коча тесира секхаӀад, юкъах дихкира тур, буйна къевлира буьххьех йоьза ведда йолу гӀоьмакх. Шен турпал динна а, юткъа нуьйра а тиллина, хьехамехь юьззина доьттина йий а мел, бакхах санна ког латийталахь сан, бадах санна куьг латийталахь аьлла, дина а хиъна, цкъа а цхьа а ца ваханчу, ваханарг вуха ца вогӀучу новкъа велира иза. Наьрта орстхоша пхьармат воьдучу новкъа борц хьаьрсира, некъ дика хилийта аьлла. Макхах буьзна мокк хӀоттийра, воьдуш вай вес хуьлда хьо, вогӀуш веза вуьззина хуьлда хьо аьлла. Дукха ихира пхьармат ворхӀ дийнаххьий, ворхӀ бусий некъ бира цо, ворхӀ Ӏин, ворхӀ лам хадийра цо. Шена тӀехь села вехаш йолу стигал хьала лаьцна лаьттачу башламан духхе кхечира пхьармат. Нис хьала йолчу инзаре халчу басешкахула ирх некъ бира пхьармат. Башламан коьрте велира иза. Башламан коьртехь хаза хьожайогӀу бецашший, тайп-тайпана зезагашший дара. Оцу башламан коьрте садаӀа юссуш хиллера маьлхан нур догу сат, села сат, села езар, наьрта орстхой нана. КӀай олхазар а хилла дуьхьал елира иза пхьарматана. Адамийн маттахь цо элира: «ХӀай ницкъ болу наьрт, хьо лаа тар ца ваьлла хӀокху башламан буьххье?» «Бакъ ду и, комаьрша олхазар, со лаа тар ца ваьлла хӀокху башламан коьрте. Со стигал кхерчара адамашна цӀерхаьштиг дӀахьавеана, и доцуш вуха верзар волуш а вац», — жоп деллера пхьармат. «Дикачу гӀуллакхана араваьллачун некъ дика ца хилча, амал дац, ас гӀо дийр ду хьуна», — аьлла села сат. Юха а хаьттинера цо: «Дин дика буй хьан?» «Мохала маса бу сан дин», — жоп деллера пхьармат. «Ницкъ болуш буй хьан дин?» «Сан дино берг тоьхначохь шовда гучудолу». «Ницкъ болуш вуй хьо хьо?» «Сан карахь шийла боьрза баккхал а, балозал а кӀеда хуьлу», — элира пхьармат. Села сат дийцира пхьарматана муха муьлххачу новкъа вахча кхачалур ву селий кхерч. Дийцира цуьнан кхерчара цӀерхаьштиг муха эцалур ду. «Села хӀинца вижина хир ву, мох санна чехка хьайн дин дӀахахка, селий кхерчан тӀехула кхоссабалийта иза. Цу чохь йогуш йолчу цӀарна хьо тӀе ма нисвеллинехь, охьа чу кховдий, катохий, цӀерхаьштиг схьаэца. Цул тӀаьхьа хьайн дин юханехьа, нисса башламанехьа хахка. Ларлолахь, инзаре ву села, къиза а ву села, иза самавалахь, дийна дӀавохуьйтур вац цо хьо а, я хьан дина а. Лаьтта цӀерхаьштиг дӀакхачор дац ахь тӀаккха». Иштта сатас ма-хьеххара гӀуллакх дира пхьармат. Чехка хахкабелла селий кхерч тӀехула кхоссабелира пхьарматан дин. Охьа а кхевдина, цӀерхаьштиг схьаэцна, башламан коьртехьа хаьхкира пхьармата шен дин. Дин сов маса хьадарна, хаьштиган тӀера гӀевттинчу суьйнаш дехха цӀог диллира пхьарматан тӀехьа. И суьйнаш мер Ӏуьрг дахана, самавелира села. Гира цунна майрачу наьрто шен цӀергара хаьштиг хьуш. Хаьара селийна цӀе караеача, стаг ницкъ болуш а, майра а хир вуйла, тӀаккха иза шена дуьхьал гӀоттур вуйла. Боккха ницкъ карабахнера стагана, кхеравеллера ницкъ болу села. Доккха орца даьккхира селас майрачу наьртан пхьарматан тӀехь. Ӏаьржа буьйса чохь йолу кит схьадаьстира селас. Пхьарматан шен куьйгийн пӀелгаш а ца гуш, дин лергаш а ца гуш, Ӏаьржаелира. Са ца гуш дисира пхьарматтий, цуьнан динний. Ахкачу а дахана, хӀаллакьхиларна кхерам бара и шиъ, амма тамашийна хазачу олхазаро села сата, хьалха а даьлла, шен исбаьхьчу эшаршца некъ хьоьхура царна. Ӏаьржачу буьйсанна ницкъ ца кхаьчна наьртий, цуьнан динний сацо. ТӀаккха селас дӀадастира шен дарц чохь долу кит а. Чехка дарц тӀаьхьа хийцира селас пхьарматан. Ӏаьржачу буьйсаной, чехкачу дарцой чӀогӀа хьовзийра пхьарматтий, цуьнан динний. ТӀаккха а хазачу олхазаро села сата шен тӀемашца дурцан дуьхьало еш, шен эшаршца некъ хьоьхура царна. Пхьарматан гира шен карара догуш долу хаьштиг чехкачу дарцо дойуш. ЦӀе йоцуш, лаьтта восса таро яцара цуьнан, шен чета диллира цо иза. ГӀожаллин хелхарца майрачу наьртан гонах хьийзира буьрса дарц. Ӏаьржачу буьйсано бӀаьрзвинера четахь долчу хештиго накха морцура. Дукха чӀогӀа ласторна, орган хиш мокхаза бердашкара юьстах тийсинера, даккхийра нежнаш орамашца бух даьхна, чанхелигаш санна, стигалхула иддора. Селин гира я Ӏаьржачу бийсане а, я чӀогӀачу дарце а, наьртий, цуьнан динний сацалуш ца хилар. Зе-зулам доцуш, стигала орцанах наьрт кӀелхьарволуш лаьттара. ТӀаккха схьадаьстира Селас морс шело чохь йолу кхоалгӀа китта а, морсачу шелоно ламан тархаш лоьлхуьйтуш, ламанаш хабийнера. Делахь а майра наьрт пхьарматтий, цуьнан дин турпаллий хьалха дӀаоьхура. ЧӀогӀа кхеравелира Села. Цунна гира майра наьрт башламан охьа буххе кхочуш. ХӀинца кӀелхьарволуш лаьттара иза. Сов чӀогӀа гӀирвелла, цӀерах-нуьрах дина, шен стела Ӏад схьаэцна. Наьртан тӀехь стела хаштигаш кхийсавуьйлира иза. Стела хаштигаш ламанаш лестадора. ГӀорийна лаьттина шовданаш доладалийтара. Орган тулгӀеш, къехкинчу жанметта санна, ламан басешкахула дӀай-схьай хьовдийтара. Ламан лекха тархаш, дийна йолуш санна, меттаххьера. Морсачу шелоне а, чӀогӀачу дарце а, Ӏаьржачу буьйсане а, стела хаштигашка а ца сацавелира майра наьрт пхьармат. Шега хьуьйсуш наьрташ болчу йоккхачу хьех чу дӀакхечира иза. «ХӀа, хӀара ю шун цӀе», — элира пхьармат цецбевллачу наьрташка. «ХӀора бӀин чу, хӀора хьех чу, хӀора гӀали чу латаелаш цӀе. Латаелаш йоккха алу, хӀора цӀа чохь хилийталаш цӀе, хилийталаш йовхо, хилийталаш серло, ма яйталаш цӀе цкъа а, хуьлда шу ирс долуш». ТӀаккха оцу хенахь йоккха гӀовгӀа гӀаьттира, Селас тӀом беш, стигала яра лаьтте гуттаренна а мостагӀалла хьедеш, стаг вара Селиг гуттаренна а къийсам хьебеш, Села гӀирвелла оьгӀазвахнера. «Ирс долуш хуьлда шу, шун тӀера Селин Ӏазап дӀаэархьама, со Ӏазапе вожа везаш ву. Ирс долуш хуьлда шу, суна гӀайгӀане ма хилалаш». Майра наьрт пхьармат стела хаштигашший, шелонний, дарцанний, Ӏаьржачу буьйсанний дуьхьал вахара башлам тӀе. Цуьнан коьрта тӀехула стела хаштигаш лелхара, дарцо дӀай-схьай веттара иза, куьйгаш-когаш шелоно дахьийнера цуьнан. Иза Села вара, оьгӀазваханчуьра васт ца луш. Башлам тӀе шена дуьхьал стела Ӏаьрчашка хьалавогӀуш майра наьрт гича, Селас меллаш китташна чу уьйзира дарций, шелой, буьйсий. Аренашкара, Ӏаннашкара, ламанийн басешкара шело цкъа а ца дешаш Ӏиллина ло, гӀура меллаша пхьарматан тӀехь башламан коьрте хьалаяхара. Лай, шан, йийсаре бахана дӀахӀоьттира башламан корта. Цкъа а дӀа ца яккха, цо шен коьртах кӀай башлакх хьаьрчийра. Мохь туьйхира Селас. «Айхьа стигалара ехьначу цӀарах хьегавойла хьо, йовхонах хьегавойла хьо», — аьлла. Шен тешамеле цхьа бӀаьрг болу Ӏуж вахийтира Селас пхьарматан дуьхьал геза зӀенаш а эцна. Башламан коьрте дӀавихкира Ӏужас пхьармат оцу зӀенашца. Пхьарматан Ӏазапан аьлла, Селас хьалагулйинчу шелоно, гӀурано, лайно башламан корта гӀорош дӀалецира. Пхьармата лаьтта еанчу цӀаро дерриг а дуьне духдира. Аренаш, лаьмнийн басеш, кӀорга Ӏаннаш, хаза хьожа йолчу бецашший, тайп-тайпанерчу зезагашший дукъ дина дӀахӀиттийра. Массо а Ӏуьйранна дӀавихкина волчу пхьарматан тӀедогӀу дерриге а олхазарийн эла Ида. Пхьарматан голаш тӀе охьа а хуий, даим цхьа хаттар до цо: «ХӀай декъаза пхьармат, хӀай къин пхьармат, дохко ваьллий хьо айхьа динчунна? Хьо дохко ваьллехь, ас хьавийр вац хьо. Ца ваьллехь, хьан доӀах дожур ду со». Шен хиндолчу инзаречу Ӏазапан ойла ца еш, гуттара а цхьа жоп ло пхьармат: «ХӀан-хӀа, дохко ца ваьлла. Ас адамашна ирс делла. Ас адамашна йовхо, серло елла. Дин даьллачу дикачу гӀуллакхна дохко вала мегар дац». Ткъа олхазарийн эла Ида шен болат зӀок мокхаза тӀулгех а хьокхий, ира а йой, пхьарматан доӀах дажа долало. Пхьармата цхьа узар ца бо, Цуьнан бӀаьргаш чу цкъа а тӀуналла ца юссу. Доккхачу доьналлица, вох ца вухуш, лов цо и доккха Ӏазап, и доккха лазар. Оццу хенахь дуьйна схьадукху вайнехан нарт-орстхой къонах велхаш ца хилар. Оццу хенахь дуьйна дукху лаьмнийн баххьашкахь даиманна а ца дешаш дижина Ӏуьллу лон ша хьоькхуш шийладарца. Пхьармат Башламан коьрте дӀавихкича, цунна Ӏазапна аьлла, Селас цига хьалагӀоттийна-кх иза. Даиманна а иза йовхонах хьего, цӀарах хьего. Оццу хенахь дуьйна схьадукху шерачу аренашкаххьий, кӀоргечу Ӏаннашкаххьий, лаьмнийн басешкаххьий хаза хьожа йолу бецашший, тайп-тайпана зезагашший. Оцу хенахь дуьйна схьаюккху лаьттахь йовхо, беркат, серло. И йовхо адамашна Пхьармата еана. Ткъа Пхьармат дӀавихкина ву оцу Башламан буьххье. Иза даиманна а доккхачу Ӏазапехь ву, амма цкъа а лийр вац иза, турпал ца ле. Турпал даим веха.